Jakhong niphai 20 Dillai Pathu Aklam along Bokajan Block Primary Teachers Football Team pen chepatirpi ponsi arnisi apharman Football Knockout Tournament kadokave 11 blocks apharman biponlo. Kachetongdun alohi BPEO Nilip Educational Block Siddharth Teron, Eastern College Assistant Professor Mondol Teron, Senior Teacher Bill Assistant Panchan Singh, AAPTA Maiphu Mohan Singh Kro, KAPTA Rapchunbang Simanta Rongpi, Dillai TGC Secretary Mongol Singh Ingti lapen penang an manpeng kedo atum chetongdunlo. Kadokave team phli kachetongpon lake West Karbi Anglong KAPTA team, Nilip Block, Lumbajong Block lapen Bokajan Block Primary Teachers Football Team angbongsi pathu chepholo. Adap kangpupon amei along alohi retired teacher Joysing Timung chetongdunsi pathu ingpupidunlo. Pathu bom vangbom pen angdung kiti along kachephopon lake Bokajan Block Primary Teachers Football Team lapen West Karbi Anglong KAPTA team angbongsi chepholo. Pupu a-team ta kehaiji aphan bor-ipiklo. Seta West Karbi Anglong KAPTA team atum kethek muchot ajok 2-1 goal pen chepahaiponlo. Kehai anong-e lapen adunthu anong-e trophy lapen tangka pajirponlo. Best goalkeeper Elias Teron lapen best player Onbil Teron aphansi pajirponlo. News report, KATV News.